Czy jesteście tutaj? Zróbcie pierdolony hałas! Yeah! Yeah! Kawa, wodka, jak szybkie pięcia, zabieram za ciebie, kawa spoczycia, jestem jedynka, jest posypka, piękna złota, jak też piękna, trzeba sobie rozszyka, sobie karma, kropia, jak ty pasy na szmańku, jak się tak wygląda taka, mogę nie wygrać, jak ona, łapamy lubaska, nie moja żoba, lepiej podjucha, żadnego doma, mamy trochę, na meczkę i z tego powodu jest niebezpieczne, nie wolę taka moca, wieczna noca, nie chcę niech to wielki samotni proca, jeszcze nie starca, jak tutaj chcę, to ilu złożnować się, jeszcze nie starca, jak tutaj chcę, to ilu złożnować się, jeszcze nie starca, jak tutaj chcę, to ilu złożnować się, jeszcze nie starca, jak tutaj chcę. Jeszcze jest to, co ja tutaj chcę. No i rozumiem się. Jeszcze jest to, co ja tutaj chcę. No i rozumiem się. Jeszcze jest to, co ja tutaj chcę. No i rozumiem się. Steven Walker, Steven Walker. Hot dog. Yeah. Hot dog. Yeah! Stick a hook on! Hot dog! Let's go watch that! Dzięki wielkie! Dajcie wielkie brawa na Sztigana, słuchajcie, on teraz do was wystąpi z całym setem, ale wielkie dzięki za przyjazd z Galerii, słuchaj, Warszawy, nie wiem, z Katowic, a jednak Warszawy mieszka. Co ty za ślubek tam? Fedrujesz, że ciebie naprawdę? Ja fedruję nowe przekopy na metro, bo te ciule od 10 lat pół metra nie umią wykopać. Słuchajcie, tam są takie jajca, że hej, nie? Na przekopie 2 metry na 2 lata, nie? Jakby mi Sztigar coś takiego pokazał, że ją mam wykopać 2 metry na 2 lata, to już bym dawno nie robił, nie? Tam przekopie 5 metrów na shifta. Dobre. Ja, słuchajcie. Teraz zabiorę was na taką krótką wyprawę w lata 90. Gdzie takie kapele jak Cypress Hill, jak House of Pain i Fun Movies. Znacie. Okej. Jest ze Śląska i tam się ślubi tabakę. I jeszcze teraz was pytam, czy ktoś lubi ślubać tabakę? Yeah! Yeah! Podnieście ręce do góry i zaśpiewamy wszyscy razem jak Cypress Hill. Jak ślapiana
ślizgawki czy coś. Pociągi górnicze, bo to było na Śląsku. I się siedziało w tych pociągach i człowiek się rozkminiał, co to za ciucia, a potem 20 lat później pojechał na dół i wiedział, że to do przodka zapierdziela. Dobry, gadymy z tym koksem. Słuchajcie, bo ja muszę wam tutaj parę objaśnień zrobić, bo jest fajna energia, ale musicie wiedzieć, o czym ją padą albo godą, jak to się u nas godą. Słuchajcie, była taka sytuacja, nie? Bo tutaj rodzi się ślubam tabakę od prawdziwych kaszubów, co mi zrobili tą tabakę z takiego rożka, ale porane tutaj ostro, pesnie, kichane było fest. Ale słuchajcie, o co chodzi z tą tabaką, nie? Co to się w ogóle wzięło? Skąd to się wszystko wzięło? Słuchajcie, jest taka sprawa, że na dole nie można kurzyć cipów, nie ma zakaz metan, wybuch i tak dalej, nie? No to jak chłopy jadą do roboty na 8 godzin, a każdy z nich kurzy, to co robi? No trzeba coś sobie wymyślić, nie? To se trzeba tabakę zaślupać, bo to takie prawie jak papierochy, nie? Tylko, że dymu nie było, nie? I słuchajcie, było już okolice tego, gwiazdki. I tak siedzimy na tym przekopie, tacy zolani, tam 40 stopni w lufcie, wilgotność 80% i koleś tak daje, już wszyscy mają w dupie tą tabakę, bo każdy już szlupał wszystko, co było do szlupania i wjeżdża taki koleś w białym hałerze i przyprowadza taką tabakę i mówi, hopy, zaszlupcie se, nie? My już nie chcemy, my już wszystko mamy poszlupane, nie? My już... Ale słuchajcie se, to jest specjalność świąteczna tabaka, nie? Jaka świąteczna tabaka? Moja stara dolała mi tak olejek waniliowy do tej tabaki. No to dobra, to siedzimy, poszlupam tą tabakę i wam godą wszystkim literalnie, weźcie se, spróbujcie. Ja się zaszlupał tej tabaki po 6 godzinach na dole i mi ten olejek jeszcze wyjechał waniliowy. I tak mówię, kurde, na ciasto, nie? Wyjdzie święta. Słuchajcie, takie kurwa opowieści dziwnej treści, a teraz opowieści
opowieści o tym, jak przy Garbunku był małym chłopcem i w telewizji leciały Żółwie Ninja. Ktoś widział Żółwie Ninja? Ja, Żółwie Ninja były takie, że krzyczały kałabanga. I o tym jest właśnie ten numer. Śliga kłamka. Frytnie, płatku,
był małym bajtem i się dzikał przez okno i widział cały ten świat, który mnie opisuje. Yeah.